Udah dibuka ya nak? Pan bikin pan ke komplain kan atau lila cina komplain yang tepi bising gitu. Apa ya tabu tuh? Ih, tinggal deh tuh. Kira Mana anu? Hidung, warna hidung. Ih, apa namanya tak? Hot 2. Ih, halus. Oh iya. anu batur Apa opo? Infinix Apa opo lain? Infinix Halus. Infinix. biru Sabaraha? 15. Jadi dijual 8, kari nambahan 7. Dijual 8 mending murah. Beli 2 juta, dijual 8. Mas punten. Cicing Punten. ieu keur ngarareunah kieu. Punten.
Tuh, ini juga Redmi siapa ya? Ih, halus. Iya, terbuat dari kaca. Terbuat dari kaca ya bapak? Ya, terbuat dari non. Masih kah terbuat dari kaca? Kita unboxing. Hah? Saya Facebook, saya Instagram, Messenger, TikTok. Permainan aja. Lamunan rata-rata tak lamunan di rumah MNC kayak bedah rumah ya. Uang kaget. Beli apa lagi? Beli HP. Rata-rata masih HP sok Nokia tah. Infinix, mana murah? Terus kita Beda pikir, mak dijual ya, 10 Infinix, ya. ribuan bisa gitu. Nah kena Realme, cina. Beda mak dijual sakit.